তিনি নরক যতন শিউ চিনি বুবাগ্রা মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মানিক্য বাহাদুর 79 डेथ एनिवर्सरी mo sini kumulum sini kita sini capital or sini bubagrani or statue joton or bomba amin hajar or tongo sini kosam menteri respected minister Mahathir by Om Sainino and kita Burma tay oro Hemant Pakia sini Om Sainino Sikla Bodoni President District ni tay Bortoman MDC Borong Jiten Tero Hemant Pakia sini Ornik Kasam MDC Borong Gonis de Burma tay jotono sini Orni Warriors Rock Prakash Song tay joto sini Orni joto leaders of Tongpayo tay jeng tini actually sana thangkai mo sini bagai kaisa odin bele mujo khaijangan ko tini se 79 years in second sini bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikko Bahadur tini jeng mono taune bagai bini thimani salno jeng tang ma palai actually sana thangkai bini laibuma belai short time no have significance nor jotoni siwo sini modern architect hijabo botin triboni modern architect namni bagi male bini wan sokmani bini je thinang bini je future forecast mo belai keno tam chanai bono belai buini se alada gai bo actually komjora ono only 39 years bo baseka haipano tini dunia wo jotto jagani bini bumong tongo kaji tipala bo kasi imang mugu kalang thangmani oi imang rokno tini jeng bini je imang rokno wan sugui tini jeng belai keno onek somoy khamo onek somoy jeng bini je wan sukma rokno omok kuru khaiklangai ni bagai jeng joton tini sapar bo khaitongo an bagai jeng tini bini busuk chin Maharaja Bir Kishore Manikko Bahadur bini je tangpai ebar no bo tini tangai phamen bagai jeng joton tini thamchani madro jeng joton tim lai tongo ebong jeng tini o statue o tini khumala bagle mini bisingtei bini atta shanti ngthung jeng mobo nirapota sing palam ma khainai khailinai gakai jeng actually chini thinang obono bini je tangpai ebar bini je nasik mano bini je tribal vision no goi jeng bini je vision no jeng bahai ke success khaiman oboni bagini jeng tini bonomoi to khai protect bosono jeng pai lai tongo joto ti prasarok tin joto jago no sudo o khumlung khati hoya jeng dosra madok kaibo jeng bon bini ko statue o jeng khombak laikha ebong bini thuitano bahaino thimani simalungu bahaino tini chini joto Warriors Rock Agartala o bini omangoro bini joto jago khombak jogoi tongo sara tipan borok tin joton manbai ani logai jeng bahaino jago tin joton thansa khai jengora chino khumlung amten joto borok pai jeng bini mangkhong bini je statue pai jeng khombak hambai tin joto media katuk somo tai atin joto ni joto ko opung joro kata hambai ke na ani baikle hamzak mai tro tini joto semano sini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikko ni ini den anniversary 79 ini abono rik sayuno ini para joto jaga no mahkeno sini jara ini basa bosan horo dini joto no mahkeno sini de koroksa de sini bubagra no bisingo paithak ono sini koroksa bo belaikhe tamne bono modern architect ni bose bono no tai belaikhe visionary koroksa sini bubagra bono ini bini o dimani salno jeng hanyo itu kai tongmolia ba jeng bono jeng bin mangthong ro phainai jeng borom ya phai tongmolia tini aboni bagai jeng oro phailekha tini joto noro manjak baikha sklainai chini amchani MLA tongoro tai chini amchani no chini MDC tongo ang joto ni himanglatha chini kaza montri tongo kaza MDC tongo tini joto jeng ma hikeno chino komuni mangthago phainai ni kalau seorang yang mulai ini sini mazakma sini rumah semua yang mulai ya